Ahanbada iramdam SANALEIBAK KANGLEIPAK MANIPUR sigi manung amasung mapanda laikharaba Meeteilol Meetei mayek punung chijaba khudingma ngangkham Prameswarna ikai khumnaba uchari channel asigi mami Manipur languages features haina kauje ngasi nainagadaba asi Meeteilol gi Waaheithangnau haibadi Meeteilol gi wahai mathang manau English ta hairaga Meeteilol dictionary gi matangda nainajagadabani channel asigi mami Manipur languages features haina kauje ngasi nainagadaba asi page number 34 ase nainajagadabani adudi ay hojing mathang hajarake page 34 Meeteilol Waaheithangnau Meeteilol dictionary Samaga nifunipan suba wahaida karigumbada thawongta adverbs matam amada sometimes ever in English 148 words karigumbada the pronunciation of Meeteilol karigumbada in English alphabet karigumbada in Meeteilol grammar thawong in English grammar adverb. The other name of karigumbada is matam amada. The pronunciations of matam amada in English alphabet is matam amada. The meaning of karigumbada in English is sometimes ever. Some nifumapan suba wahaida karibu minghud pronoun mina haiba tawhodrabada haibada hangbada sijinaba wahay English ki wahan thokta what who is 149 words karibu. The pronunciation of karibu written in English alphabet is karibu. In Meeteilol grammar minghud, in English grammar pronoun. The other meaning of karibu mina haibada tahaudrabada haibada hangbada sijinaba wai. The meaning of karibu is in English alphabet who is. Then the pronunciations of mina haibada tahaudrabada haibada hangbada sijinaba wahai written in English alphabet is mina hai tahaudrabada haibada hangbada sijinaba wahai. This is the map of Manipur. This is the northeastern side of India. This is Manipur. This is the enlarged form of Manipur. Meeteilol is also known as Manipuri language. Meeteilol is the state language of Manipur. So, Manipuri language is the state language of Manipur. Manipur is a state of India present in the northeastern boundary of India. This is the northeastern side of India. This is the Manipur. This is the enlarged form of Manipur. Then, let us learn the next part of Meeteilol dictionary. Sam yankai suba wahaida karem kathai tauba thokta bhab mi amagi maramda hunduna ngangba phajadaba londa sijinaduna ngangba mi amagi maramda hunduna ngangba phajadaba londa sijinaduna ngangba. In English meaning of the English ki one thokta to disrespect to be more 150 words karem kathai tauba. The pronunciation of karem kathai tauba in English alphabet is karem kathai tauba. In Meeteilol grammar thokta, in English grammar bhav. Then the other meaning of karem kathai tauba in Meeteilol is mi amagi maramda hunduna ngangba phajadaba londa sijinaduna ngangba.
In English meaning, the meaning of karem kathai toba is disrespect to be more. And the pronunciations of Meeteilol mi amagi maramda hunduna ngangba phajadaba londa sijinadu ngangba. In English alphabets, the pronunciation of Meeteilol is mi amagi maramda hunduna ngangba phajadaba londa sijinaduna ngangba. Samyang khima toishibo wahaida karem kathai nafam. Karem kathai nafam. Meeteilol grammar da mingta, English grammar da noun. Lakna pham, nokna pham. In English meaning, logging store. Object of general derision. 151 words karem kathai nafam. The pronunciations of karem kathai nafam written in English alphabet is karem kathai nafam. In Meeteilol grammar, mingta. In English grammar, noun. Lakna pham, nokna pham. The meaning of karem kathai nafam written in English is logging store. Object or general derision. Makhataba the Meeteilol gi mayek sing ase English mayek ta ithokko matam dadi karamna ithokadage haibado abu mathang hajage. Let us discuss now about the transformations of the Meetei mayek to the English alphabet now. Meetei mayek yakchan lol Meetei mayek spelling. Asig number 1. Asig number 1. Dele. Haiba gi matang na sideda sandokna hajarake. Haiba wai ase syllable ani sui. Haibadi kol khujing ani sui. Haiba. Ada English se ithokku matamda haiba. Ana e gi mathakta phaina line ma chingi. Somdana I gi makhada phaina line ma chingi. And egi mathakta phaina line ma singi je long tone ni aduga I gi makhada phaina line singi je masi falling tone oibagi ni aduna hai ba and makhada iripsina karino da I lonsum de lum ma hapta ge mase falling tone ni masi I gi makhada phaina line singbaga managani ad I lonsum de da lum hapta tar badi mase rising tone ni ayang bani mase English ta ibu matam da I ga manai makhada phaina line chingoi present line chingoi haibadi sidai da falling tone da singiba sumaina sidadi chingaro maram di rising tone oi maram haibadi I lonsum da lum yaudaba maramna. Here haiba is 2 syllable haiba. Written in English alphabet haiba. A horizontal line above A means that it is long tone. In the case of I, written horizontal line below, this is falling tone. High ba. Here, lum is added to I lonsum. This is falling tone. It is equal to English alphabet I with horizontal line below I. If lum is not present here, and I lonsum is rising tone and it is equal to in English I. Masang da asig number 1.1 da haiba gi matang ase da mtang falling tone oine nei no matam da hajirake haiba is equal to 2 say as English da 2 say haigani. Masang da rising tone oi matam da di haiba matam da haiba china rising tone oi maram na I lonsum je lum haftre sida phaina line chingdre. Haiba hai targadi to swing, to move a body with to and the front. Haidi nuksita put ama hangat anda haiba do. Hadi ayang oiba matamda I lonsum sideda lum yaude. Matakta wangang mo matamda di to say haiba di sideda lum hakani. Makhata ba asig number 2.1 da haiba wahai sing ase
ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯁꯤꯗ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯏ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯑꯗ ꯐꯣꯂꯤꯡ ꯇꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯇꯞ ꯍꯥꯞꯇꯦ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯩꯗ A ꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯩꯅ ꯂꯥꯏꯟ ꯆꯤꯡꯉꯤꯁꯦ A ꯑꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯣꯡ ꯇꯣꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯩꯅ ꯂꯥꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕꯗꯤ ꯐꯩꯅ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ A ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯑꯇꯞ ꯑꯣꯏꯔꯦ I ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯩꯅ ꯂꯥꯏꯟ ꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯅ ꯏ ꯂꯣꯟꯁꯨꯝꯗ ꯂꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯄꯨꯟ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯦ ꯗꯤꯞꯊꯣꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟ ꯈꯨꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ diphthong of falling tone so atap is not added at ba da atap asi tinsinde maram aduna haiba haibsida natraga haiba haibsida atap ani sida hapte sondeju atap hapte sondeju atap hapte from this we know that in the case of the haiba to say or haiba to throw a body to move a body in the air atap is not added at ba because in the case of the haiba or haiba this is long tone because a is present here therefore it is diphthong I therefore according to the diphthong two vowels are combined with to form a syllable. Therefore, in the case of the haiba, ilonsum lum, here atap is here, this is long tone and falling tone, long form is haiba and this is and a falling tone, and then when diphthong is here, is present here, by is separated from high. Therefore, atap is not added here. In the case of haiba, atap is not added ba because this is diphthong. Therefore, high is front syllable. At the first syllable, by is separated from high. Therefore, atap is not added here. Matau sum tauduna diphthong ama lehi targati I haibisida madugi matungda laiba ba ase atap sijinaroi masigidi matang asida Meeteilol Waaheithangnau nainajaba amaso Meetei mai ase karamna English itokadage haibado matang asida lojare tungan ba sijinariba wahai singasigi magi tungan ba matau karam taudana Meetei me ase English ta handokadage haibado tungan loina lay niyom lay adu hariba niyom khudima sing asidi masi noma tada sinabada oithokte amadi mamangda mayam amasu haijakre matungda mayam amasu harkhini masigi upload taw asida punama haibadi ngamjade maram aduna channel asibu ahanba yengbu orgadi channel se like tawbiu amasung subscribe tawbiu awara pa habirau mathangi upload taw matamda amona semdok sege masi yembireba khudima ngangkham Paramesorna ikai khumna uchari channel asigi mami Manipur languages feature haina kau dei channel asibu subscribe tawbiu amadi mathangi upload taw matamda aikoi puna unaminasi ngasigidi tangais de loisan jare